Riba tereno di kuminda. Kaminda ora nan a tabulá e sifranan a bin sali na kla ku mas o ménos 870 mion hende ta sufri di hamber, es desir, ku ta wòrdu ekspresá den forma di mal òf desnutrishon. Anto, di e grupo ei, mas o ménos 2.8 mion a muri den mesun periodo ei pa algun malesa, sea sobrepeso òf otro malesa ku tin di aber ku bo kuminda òf falta di kuminda, falta di nutrishon apropiá. Tur esei, mientras ku 1.3 bion ton di kuminda ta bai pèrdí anualmente. Anto, e Expo, loke el a hasi tabata enfoká riba loke nan ta bisa "feeding the world". Sòru di bini ku sistema di produkshon, pero tambe for di un punto di bista sosial, for di un punto di bista di medio ambiente, ku e meta ku bo ta krea un sistema di ekidat di distribushon di kuminda. Diferente pais na mundu a partisipá den Expo ei, anto mi tin di bisa, e Expo ei ainda ta vigente te final di novèmber, pero pa bo wak e bo mester di henter un siman. Nos a bai un mainta so, ke men nos no por a bai tur kaminda. Nos a bai na e booth di Brasil, anto einan nos por a mira e téknikanan, hopi inovashon di téknika den agrikultura, pero tambe enfoke sosial ku nan ta duna na agrikultura, etc., di tal manera ku nan ta oumentá e produkshon. Ma mira, diferente matanan inhertá, ku bo no por imaginá, matanan chikitu, snekinan ku ta produsí fruta na manera lamunchi, etc. Anto, tambe e diferente e diversidat di produktonan ku nos ta usa aki na ku a hala atenshon na e booth di Brasil.